kembali lagi ke channel Zara Afrika. Di video kali ini aku bakal buat squishy collection aku. Nah, sebelum kalian nonton video ini, aku harap banget kalian like channel aku dan subscribe ya. Nah, bagi yang pengen ikutan giveaway, silahkan cek video aku ya. Nah, dan sudah ada 2 orang yang mengikutin. Nah, yuk kita lanjut ke squishy collectionnya. Aku bikin squishy collection yang box ini dulu. Yang pertama ada squishy yang ini. So next squishy kedua ada squishy yang kopi ini. Next squishy yang ketiga ada squishy yang coffee yang warna pinknya. Next squishy yang keempat ada mini es krim yang yellow dan ini masih ada airnya tuh. Next squishy yang kelima ada squishy yang smile dan. Oke, next squishy yang keenam ada squishy yang Hello Kitty pancake yang warna pink. Nah, squishy yang ketujuh squishy popcorn ini. Jadi ini my squishy collection yang pabrik dulu, kalau yang homemade nanti belakangan aja. Tagnya. Next squishy yang ke-8 ada yang yummy bear ini. Ini baunya super enak banget. Oke, nah squishy yang ke-9 sini ada yang es krim baunya kacang. So next squishy yang ke-11 atau 10 itu ada yang dimsum. Oke, next ada squishy toast ini yang green. So next ada squishy yang pear. So next ada squishy yang sunny squishy house. So next ada squishy yang burger. So next ada squishy yang kaktus, dia jadi gabung. Next ada squishy yang sandwich 1, french fries, and squishy yang milk ini. Next sini juga ada panda X, jumbo panda X. So next ada squishy yang star. By the way, yang satu aku bikin giveaway. So next ada squishy yang yummy crab. So next ada squishy yang core ini. Dia super slow banget. Next ada squishy yang jumbo kue cake. So next ini yang satu buat giveaway. Dia super slow rising. So next ada squishy yang unicorn, yang satunya buat giveaway. Next ada yang gurita. So next ada yang fish. Next ada squishy yang donat ini, yang satu buat giveaway. Next ada yang squishy es krim lele huang, yang satu buat giveaway juga. Next ada squishy yang pizza so slow rising. Next ada squishy yang ini justice, yang satu buat giveaway. Next ada yang kibu squishy yang galaxy soya. Next squishy yang terakhir ada ini. Bukan. So guys, next squishy yang terakhir ada ini. So makasih yang sudah nonton video aku. Harap kalian pencet like dan subscribe-nya. So goodbye.